Mae gan gyfoeth naturiol Cymru dîm penodol o bobl ar gyfer dysgu ac addysgu, ac ar gyfer y sgiliau sector. Rydym yn ni'n awyddus iawn i fod yn rhan o Fagloriaeth Cymru sy'n gymaint o flaenoriaeth. Rydym ni wedi bod yn dilyn hyn yn eiddgar. Rwy'n meddwl y bydd hyn yn ei paratoi ar gyfer byd gwaith, gan fod cymaint o sgiliau sydd eu hangen yn y gweithle yn gweddi'n berffaith ar Fagloriaeth. Mae hyn yn caniatáu iddyn nhw gael ymarfer cyn iddyn nhw ddechrau ar swyddi. Fel gwasanaeth tân, da ni wedi gwneud pethau'n draddodiadol erioed, gan fynd i siarad ag ysgolion lle mae'r disgyblion yn eistedd ac yn gwrando. Be da ni'n ceisio gyflawni yma yw annog dysgu ac addysgu cyfoedion. Wrth i ddisgyblion ddod allan i gwrdd â mudiad fel yn ni, mae'n rhoi sgôp ehangach iddyn nhw, yn ei cael ei gymryd rhan mewn gwaith yn y gymuned ac i weld beth yda ni ac eraill yn ei wneud. Dwi'n credu y cawn nhw sgiliau gwerthfawr o hyn, nid dim ond sgiliau academaidd. Bydd hyn yn rhoi sgiliau bywyd ehangach iddyn nhw. Bydden nhw'n cael bydd enfawr, dwi'n meddwl, gan y bydd hyn yn rhoi cyfle iddyn nhw ddatblygu, nid yn unig sgiliau bywyd, ond magu pen busnes, hyder, sgiliau arwain a'i harfogi a'i hysgogi i fod yn rhan o fyd gwaith. Bydd y sgiliau hyn yn ei gwneud yn fwy parod i ymdopi â byd gwaith. Hefyd, o safbwynt cyflogwr, mae'n ei gwneud yn fwy cyflogadwy, gan fod y profiadau a'r sgiliau ganddyn nhw. Rydyn ni'n credu ei bod hi'n holl bwysig i bobl ifanc gael profiadau bywyd go iawn, sy'n adlewyrchu byd gwaith. Bydd yr heriau hyn yn caniatáu i bobl ifanc gael y cyfleoedd ac mae cyfoeth naturiol Cymru wir angen i bobl ifanc fod yn ymwybodol o'r materion sy'n wynebu ein hamgylchedd yn lleol ac ar raddfa byd eang. Fel rheolwr gweithrediadau yng Nghymru, mae hi wedi bod yn fodd i gael y neges allan ar draws y wlad, a hynny ar raddfa enfawr. Ni wedi gweithio'n agos ar bac trwy osod her y gymuned sy'n gofyn i bobl ifanc ddysgu chydig bach am ddiogelwch ar y rheilffyrdd ac i ledaenu'r neges trwy'r ffordd sy'n fwyaf addas i gyrraedd pobl ifanc. Mae hyn yn rhoi rhyddid iddyn nhw i ddatblygu'r sgiliau i drosglwyddo'r neges. Rydyn ni wedi gweithio'n agos ar Fagloriaeth trwy ail becynnu syniad codi arian y gwnaethon ni ei redeg rhai blynyddoedd yn ôl gyda nifer o ysgolion, tu allan i'r cyrsiau bac. Mae'r ysgolion hyn wedi bod yn ailgyrchu'r syniad i lunio her fer, ond bellach, rydyn ni wedi ei ffurfioli i lunio her swyddogol sydd yn mynd i fod ar wefan y bac. Ein profiad yw gweithio ar her answyddogol a'i chael wedi'i chymeradwyo i fod ar gael o fis Medi. Felly ar y funud, rydyn ni'n eitha newydd i hyn, ond o brofiad pa mae ysgolion yn dewis cydweithio ac yn rhedeg gyda syniad, maen nhw yn gwneud gwaith da. Mae'n rhoi gymaint o sgiliau i'r disgyblion sy'n gallu gwneud nifer o wahanol bethau. Mae wedi bod yn agoriad llygad go iawn, a mae'r cysylltiad hwn rhwng addysg a busnes wedi bod yn hir yn dod. Nawr fod y cyfle hwn yn gennym ni, mae llwyfan erbyn hyn i roi'r sgiliau cyflogadwyedd ar waith. Mae fy mhrofiad o weithio ar y bac wedi bod yn un hynod o bositif. Rydyn ni wedi cael y cyfle i weithio gyda nifer o ysgolion sy'n grŵp targed perthnasol iawn i ni. Mae'r broses wedi bod yn un rhwydd ac mae dipyn o sgôp i adeiladu ar hyn yn y dyfodol. Fel mudiad sy'n gweithio gyda Fagloriaeth Cymru, mae'n rhoi cyfle i ni weithio'n agos ag ysgolion sydd â disgyblion tua'r un oed a'r rhai yr ydyn ni'n ei targedu. Felly mae'r her yn taro 12. Mae hi'n hyfryd i weld y disgyblion yn cymryd yr her ac yn ei rhedeg am flwyddyn. Gwelwn yr her hon yn ffordd o allu cael mynediad at disgyblion uwchradd ac yn fodd o agor drysau. Fel cyflogwr, rydyn ni wedi deall gofynion yr ysgol yn well ar draws yr holl sectorau. Yn yr un modd, rydyn ni fel mudiad yn deall yn well beth y mae gwahanol sectorau eu hangen o'r disgyblion ar gyfer eu paratoi ar gyfer gweithleoedd y dyfodol. Os yw pobl yn ystyried cymryd rhan, byddwn ni'n ei hannog i wneud hynny. Dwi'n credu fod o'n syniad da, yn syniad newydd ac yn rhywbeth sydd wedi bod yn hir yn dod. Rydyn ni gyd wedi bod yn euog o roi gorbwyslais ar gymwysterau academaidd, ond mae'r cymhwyster hwn yn edrych ar bethau o ongl wahanol,
a dwi'n ffyddiog y cewch chi lawer allan ohono. Rwy'n credu ei fod yn gyfle gwych iddyn nhw i fod yn rhan o hyn, fel llwyfan i lawnsio ei gyrfa, codi ymwybyddiaeth allan yna o beth mae ei busnes nhw'n ei wneud ac i baratoi dysgwyr ar gyfer byd gwaith yn y dyfodol. Y cyngor fyddwn ni'n ei roi i gyflogwyr y dyfodol, fyddai i beidio a diastyru'r fagloriaeth. Y bobl ifanc sy'n astudio'r cyrsiau hyn yw gweithle'r dyfodol, ac felly mae'n rhaid i ni roi 100% iddyn nhw. Da ni wedi gwneud cysylltiadau ardderchog gyda nifer o ysgolion, ac yn hanesyddol wedi cael trafferth cael at yr ysgolion uwchradd mwyn cael y neges drosodd i'r disgyblion, eu cyfoedion a'u teuluoedd. Mae hyn wedi agor nifer o ddrysau i ni. Mae nifer o ysgolion yn cysylltu â ni erbyn hyn ac yn ei gwahodd ni draw i gwrdd â'i disgyblion. Da ni'n gobeithio yn y dyfodol y bydd y disgyblion yn helpu leihau risg yn y gymuned trwy fod wedi ymgymryd yn her ni. Dwi'n credu mae'r cyngor fyddwn ni'n rhoi i gyflogwyr eraill a mudiadau sy'n ystyried cymryd rhan yw i wneud ymdrech i gysylltu â Fagloriaeth Cymru. Y bobl ifanc hyn yw gweithle'r dyfodol a chefnogwyr elusennau'r dyfodol. Felly mae hi wir yn werth gweithio'n agos gyda nhw nawr, tra i bod yn agored i feithrin sgiliau a dysgu pethau newydd. I ni, mae'n bwysig ei bod nhw'n cael y cyfle i brofi byd gwaith, felly mae hwn yn bendant yn werth i'w wneud. Byddwn ni'n dweud wrth bobl fod gweithio gyda Fagloriaeth Cymru yn werth chweil i gael gweithio'n agos â phobl ifanc. Bydd bynnag yw eich neges, mae hwn yn fodd o weithio gyda disgyblion i ddatblygu eu sgiliau ac iddyn nhw ennill profiad tu hwnt i'r dosbarth ac efallai yn y dyfodol ddod i weithio i chi. Proses werthfawr, yn bendant yn werth cydweithio.